سيد السادات وإمام القادات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الميقات. Dan salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurahkan kehariban kita, kedua kita, pimpinan para pemimpin, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat, kerabat dan para pengikut beliau sampai hari kiamat kelak. جمعنا الله وإياكم في هذه الليلة المباركة في وقت من أفضل الأوقات وأحب الأوقات إلى الله سبحانه وتعالى في هذا المسجد العظيم مظهر للإسلام. الحمد لله على هذه النعمة. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di waktu yang diberkahi ini, di waktu yang mulia ini, di tempat yang mulia, di masjid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ini. Wal Habib sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi yaqul man ghada ila al masjid aw rah kataba Allah lahu nuzula kullama ghada aw rah, bima'na أن كل من أتى إلى بيت الله أو إلى بيت الله سبحانه وتعالى فهو في ضيافة الله. فنحن في هذا الوقت المبارك ضيوف عند الكريم جل جلاله وتعالى عظمته. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, barang siapa yang berpagi-pagi hari dia berangkat ke masjid atau di sore hari dia berangkat ke masjid, yang mana maknanya yaitu adalah apabila kita berangkat ke masjid, kita akan menjadi tamu daripada tamu-tamunya Allah Subhanahu wa taala. Wa idza wafada al-insan ila makhluq min al-makhluqin karim aw 'indahu shay' min amwal ad-dunya akramahu hadha al-makhluq, lakin nahnu wafadna ila akram al-akramin wa rabbul alamin dzul jalali wal ikram subhanahu wa ta'ala. Kita apabila datang ke rumah seseorang, munnya kita nih beelang ke rumah orang, kira-kira dimuliakan orang ada? Dimuliakan kalau lah. Apalagi yang kita datangi ini rumahnya zat yang maha pengasih, lagi maha penyayang, lagi maha pemurah, maka niscaya kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fakaramuhu subhanahu wa ta'ala yaqin fi hadhihi al-majalis. Minhum man yukram بمراتب الإيمان، منهم من يكرم بذوق الإيمان، منهم من يكرم بمحبة الله له سبحانه وتعالى. Maka kemuliaan-kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada tamu-tamunya itu kita harus yakini. Di antaranya ada yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditinggikan imannya. Ada yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan didekatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dijadikan dia orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa'ala qadr niyatna fi hudurna ila bait min buyutillah wa ila majlis min majalis an-nur wal 'ilm yu'tina Allah ala qadr niyat. Fama niyatuna fi hadhihi al-majalis? Maka dengan apa yang kita niatkan, kita hadir di majelis-majelis seperti ini, di tempat majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat dan yang lain sebagainya, apa yang kita niatkan, maka Allah Ta'ala akan memberikan sekedar niat kita. Apabila niat kita baik, apabila niat kita banyak, maka Allah Ta'ala juga akan memberikan yang banyak buat kita. فينبغي لكل من يحضر إلى بيت من بيوت الله سواء لصلاة أو لمجلس تعليم أن يحضر قبل حضوره النيات التي يطلبها من الله. Maka sepantasnya bagi orang yang hadir ke rumah-rumahnya Allah, baik inya tulak ke masjid itu hendak menuntut ilmu atau tulak ke masjid itu hendak sembahyang berjamaah, maka sepantasnya bagi inya sebelum inya hadir ke masjid, inya hadirkan dahulu niat di dalam hatinya, niat-niat yang soleh. Apa tujuannya hadir ke masjid tersebut? فبعض الحاضرين يخرج بعد صلاة العشاء وهو مزود بالأعمال بالحسنات بالعطايا من الله سبحانه وتعالى، وبعضهم يحضر ومعه قليل يخرج، بعضهم ولا شيء يخرج من العطايا، لأنه الله سبحانه جل في علاه يعطي على ما نوينا نحن. Ada sebagian nanti di antara kita yang hadir ini setelah pulang dari masjid membawa pahala yang banyak, membawa sangu gasen di akhiratnya banyak, paling banyak inya. Ada juga kena yang bulik dari kita
membawa lebih sedikit daripada orang yang pertama tadi. Ada juga yang bulik kada membawa pahala sama sekali. Itu semua terkandung atau terdapat sekedar niatnya. Sebanyak apa kita berniat hadir di masjid ini, maka sebanyak itu pula pahala yang akan kita dapatkan. وقد كان بعض العلماء يربي تلامذته ويقول لهم إذا صعب عليكم شيء من أمور الدنيا احضروا مجلس من مجالس الخير وانووا فيها أن الله يغير هذا الحال أو أن الله يقضي حاجتكم. فكانوا يعودوهم على حسن النيات إلى هذه المجالس المباركة. Orang-orang soleh terdahulu mereka mengajarkan kepada anak-anak didik mereka, apabila di antara anak didik mereka itu ada yang rezekinya seret, apa bahasa kita, yang kismin, rezekinya kada lancar. Nah, maka orang-orang dahulu, orang-orang soleh dahulu menyuruh, ayo hadir majelis ilmu dengan niat mudah-mudahan Allah Ta'ala merubah keadaan kamu, dengan niat Allah Ta'ala melancarkan rezeki kamu. Maka orang tadinya hadir ke majelis ilmu dengan tujuan niat Allah Ta'ala merubah hal keadaannya. Dengan berkat majelis tersebut Allah Ta'ala merubah. Wa kullama sa'ubat 'alaik min umur ad-dunya sawa'an al-mal أو شيء من هموم الدنيا أو ديون غلبت عليك هذه مجالس قضاؤها. Apapun di antara kita daripada masalah-masalah yang ada di dunia ini, baik duit kada tapi lancar, kiriman kada dapat, atau tuhuk begawi kada dapat duit juga, atau hutang betuyuk, di sini hutang, di situ hutang, waduh orang hutang aja dipikirkan. Karena nyaman hidup nih, maka hadir di majelis ilmu. Niat mudah-mudahan Allah Ta'ala merubah keadaan kita. Insya Allah dengan berkat hadir majelis ilmu ini, Allah Ta'ala mengabulkan atau melancarkan segala urusan-urusan kita. Wa ya man ghalabat alaihi al-afkar wa sa'ubat alaihi an yuhaqqiq umniyatihi wa an yuhaqqiq hiwayatihi, ihdur fi hadhihi al-majalis fa innal karim fiha huwa Allah. Atau ada di antara kita cita-citanya tinggi, mahayal ketinggian, cuma kada sampai-sampai. Ada juga di antara kita galau aja sepanjang tahun, sepanjang hari. Hadir majelis-majelis ilmu seperti ini, niatakan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kelapangan kepada kita. Allah Ta'ala merubah keadaan kita. Insya Allah dengan berkat majelis-majelis seperti ini, Allah Ta'ala akan merubah keadaan kita. Kenapa? Karena Allah Ta'ala zat yang maha pengasih. Wa'lamu an hadhihi haqiqatan hiya majalisulllah. Dan ketahuilah bahwasanya hakikatnya majelis ilmu ini adalah kita majlis duduk bersama Allah Subhanahu wa taala. Wa dalil ala dhalik, dan dalil atas yang demikian itu, kana Rasuluna al-Habib sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ala alihi jalis ma'a ashabihi, fadakhal rajul min as-sahabah wa dakhal bain an-nas hatta wasal ila as-saff al-awwal fajalas, والثاني رأى أن المسجد مزدحم فجلس في الأخير استحيا من الناس، وأما الثالث فلما نظر إلى المسجد مزدحم فقال لا نحضر إن شاء الله وقت آخر لأن المكان مزدحم، وتعذب وانصرف. قال صلى الله وسلم عليه وعلى آله ألا أخبركم بقصة ثلاثة. Dulu di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk majelis ilmu bersama para sahabat-sahabatnya, tiba-tiba ada tiga orang yang datang terlambat. Satu di antara yang tiga tadi melihat orang di masjid sudah hibak, dicarinya celah-celah yang mana kawa dimasukinya sampai kawa duduk di muka. Nang kedua supan ndak ke muka jar, dilihati orang datang terlambat mesti ke muka-muka, lalu duduk paling belakang. Yang ketiga, sasak masjid nih, hibak aja sudah orangnya, baik bulik enggak supan ketahuan terlambat. Nah, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah kalian pengen tahu tentang kisah tiga orang ini? Mada qala Nabi an haula thalatha?
apa yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada cerita atau daripada gawian orang yang tiga ini. ممكن تفتح أذنك وأذن قلبك تسمع ماذا قال النبي عن هؤلاء الثلاثة. Coba kita buka telinga kita dan telinga hati kita buka juga supaya kita mendengar kenapa alasannya tiga orang ini. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما الأول الذي تخطر الناس وجلس في الصف الأول. أما الأول فآوى إلى الله فآواه الله. الحقيقة أنه آوى إلى النبي قرب إلى النبي لكن النبي قال أما الأول فآوى إلى الله فآواه الله. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun laki-laki yang pertama yang dilihatnya ada celah dimasukinya sampai inya masuk duduk di saf pertama. Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laki-laki yang pertama ini inya tujuannya menuju Allah taala. Maka Allah taala menmarakakan inya supaya kawa parak lawan Allah taala. Padahal pada zahirnya inya beparak lawan Rasulullah, beparak lawan Nabi duduknya. Cuma pada hakikatnya inya beparak kepada Allah Subhanahu wa taala. أما الثاني في الحقيقة أنه استحيا من الناس فجلس في الأخير حيا من الناس. قال صلى الله عليه وسلم أما الثاني فاستحيا من الله فاستحيا الله منه وحاشا الله أن يعذب من استحيا منه. Adapun laki-laki yang kedua yang duduk paling belakang tadi, inya supan lawan manusia. Pada hakikatnya inya itu supan kepada Allah Ta'ala. Pada hakikatnya, cuma pada zahirnya inya supan lawan manusia, dilihati manusia bajar datang terlambat terus gitu. Nah jadi inya supan lawan manusia, hakikatnya inya supan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah taala supan launinya juga. Kehendak Allah taala beparak launinya. Dan mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala mengadab orang yang memiliki sifat penyupan. Wa amma الثالث في الحقيقة أنه أعرض عن مجلس النبي خرج فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما الثالث فأعرض عن الله فأعرض الله عنه. Adapun laki-laki yang ketiga yang hendak hadir majelis Rasulullah, sekalinya melihat hibah terlambat sudah supan lalu berbulik, maka ujar baginda Rasulullah, laki-laki yang ketiga ini yaitu adalah orang yang berpaling daripada rahmatnya Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala menolak daripada rahmatnya. Al-hadirin wal-hadirat, nahnu ahad haula thalath. Yang hadir bagi laki-laki ataupun perempuan, kita termasuk daripada tiga contoh tadi. فلنحاسب أنفسنا أين نحن من هؤلاء الثلاث. Maka kita hitung, kita nilai diri kita seorang, tidak usah menilai orang lain. Nilai kita seorang, kira-kira aku ini masuk di antara yang mana di antara yang tiga ini. أنتم جالسون الآن في بيت الله. أنا أقول في بيت الله ليس بيت مخلوق، في بيت الله، في بيت الله وفي مجلس علم وفي فضل وقت من أفضل الأوقات. الله وفقكم وفي أناس في هذا الوقت جالسين في الملاهي، في الملاعب، في المعاصي، في الغفلات، في البعد عن الله. هنا فرق ما بين هذا وهذا، نعمة توفيق ونقمة خذلان والعياذ بالله. Kalian sekarang duduk di rumah daripada rumahnya Allah. Diperhatikan, di rumah daripada rumahnya Allah, lain di rumah makhluk. Maka kita perhatikan, kita nilai diri kita seorang. Ini adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala yang memberikan nikmat kepada kita supaya kita kawa duduk di rumahnya Allah taala. Berapa banyak kita duduk di rumah Allah Ta'ala di waktu yang mulia pulang, di majlis yang mulia. Berapa banyak orang yang duduk di waktu sekarang ini, ada yang lagi asik permainan, ada yang asik baku kumpulan, ada yang asik bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Berapa banyak? Ini kita lihat perbedaannya, perbedaan nikmat taufik dari Allah Subhanahu wa taala dan nikmat ini apa bahasa kita?
nikmat itu kayak adab gitu nah, kayak siksaan. Allah Ta'ala mengharamkan taufik daripada orang-orang ini. إذا جاء الموت للحاضر في بيت من بيوت الله حسن الخاتمة وإذا جاء الموت للغافلين عن الله سوء الخاتمة. Seandainya kita lagi duduk di masjid gini, lalu ada yang mati, maka matinya husnul khatimah. Tapi amunnya lagi duduk bermaksiat kepada Allah Ta'ala, lupa kepada Allah Ta'ala, lagi asik main Mobile Legend, tak mati, maka matinya apa? Su'ul khatimah. لذلك احمد الله على نعمة التوفيق. أنتم ما حضرتم بقوتكم ولا بذكائكم، لا، ولكن بمحبة الله لكم أحضرتم. Karena itu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat taufik ini. Kita hadir ke masjid ini, ke majelis ilmu ini bukan karena kekuatan kita. Kita karena memiliki kekuatan, bukan karena kepintaran kita. Oh, aku jam sini ini matur. Bukan karena itu, tapi karena taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah Taala memberikan taufik kepada kita? Karena Allah Taala cinta kepada kita. Kunu ala yaqin annakum kullama hadartum majlis ba'da majlis min majalis al-ilm fi bait min buyut Allah aw fi buyut an-nas hatta fi majalis al-dhikr wa majalis al-ilm wa majalis an-nur wa majalis as-salah ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ازداد إيمانكم ازدادت مراجيكم ازدادت قربكم من الله سبحانه وتعالى وأحبكم سبحانه وتعالى. Maka karena itu yakinilah sebenar-benar keyakinan bahwasanya apabila kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala hadir di majelis ilmu, habis ini ada majelis lagi, hadir pulang kita, baik itu majelis zikir, majelis ilm atau majelis salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap majelis kita hadiri, yang mana majelis-majelis itu yang kawa kita hadiri, maka yakini bahwasanya setiap kita hadir di majelis-majelis ilm, majelis-majelis yang mulia, maka Allah Ta'ala akan menambahkan keimanan di dalam kita, di dalam hati kita, dan Allah Ta'ala akan bertambah cinta kepada kita. Wa kunu kadzalik ala yaqin anna hudurukum fi majlis min majalis al-ilm yahfaz Allah azwajukum fi buyutikum wa auladakum wa banatukum yarfa Allah al-bala anhum bisabab hudurak huna anti. Dan yakini pula dengan sebab hadirnya kita di majelis-majelis ilm dan majelis-majelis mulia lainnya, dengan sebab kita hadir ini Allah Ta'ala menjaga anak bini kita yang ada di rumah daripada bala musibah. Sebab apa? Sebab kita hadir di majelis ilm. Lidalik إذا سمعتم بمجلس من مجالس الخير لا تتغافل عنه، لا تتركه، اذهب إليه، اسعى إليه، اسرع إليه. قال سبحانه وتعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Karena itu apabila kita ada mendengar, oh di sini ada pengajian, di sini ada majelis selawat, di sini ada tabligh akbar, hadiri. Selama kita kalah hadir. Kenapa? Karena Allah Ta'ala berfirman wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ayo laju jar Allah Ta'ala ila maghfiratin min rabbikum, datangi kepada ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah qala lanak fi dunya wamshu fi manakibiha, imshu مشي هوينة ليس سرعة، لكن في الخير وسارعوا. فأمرنا الله بالمسارعة إلى الخير والمشي في الدنيا بالهوينة وامشوا في مناكبها. Di dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita apabila kita berjalan di muka bumi ini, maka berjalanlah dengan tenang, santai berjalannya, jangan gerasak-gerusuk kayak orang hendak disasahi maling. Santai berjalannya. Tapi kalau dalam kebaikan Allah Ta'ala berfirman wasari'u, lajui, hancapi, gasak ujar kita. ومجلس علم واحد كما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله خير من صلاة 1000 ركعة كما في رواية الطبراني. Dan apabila kita hadir di satu majelis ilmu, maka
Disebutkan dalam sebuah hadis itu lebih afdal daripada kita sembahyang 1000 rakaat. Sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Tabrani. نحن إذا صلينا التراويح 20 ركعة وكملنا خلاص كأننا هلكة وتعبانين ومرهقين من 20 ركعة فقط. Kita hanya sembahyang tarawih 20 rakaat. Koler sudah imbahnya sembahyang, udah uyuh sudah ya. Manggah sudah, kekanyangan tadi berbuka, ini itu dan yang lain sebagainya, hanya 20 rakaat, ya 1000 rakaat. وبعض المساجد يختصر يقولوا لا 20 كثير نصلي 8 فقط. تعبانين كسلانين. Sebagian masjid ada yang sembahyang tarawih 8 rakaat aja. Kenapa? 20 rakaat kebanyakan ya. Nang 8 rakaat bikin untung tegawi. لكن مجلس واحد من مجالس العلم أفضل من صلاة 1000 ركعة. Akan tetapi apabila kita duduk di majelis ilmu sekali aja duduknya, maka itu lebih afdal daripada kita sembahyang 1000 rakaat. Biar sambil guring. عندما تقرأ في الركعة الأولى سورة الفاتحة كم حروف؟ تقرأ آية بعد الفاتحة، سورة بعد الفاتحة كم حروف؟ أجور كل ما تقرأ من القرآن مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة وقراءة القرآن في الصلاة. Coba kita pikirkan. Kita membaca surah Al-Fatihah itu ada berapa huruf? Membaca surah setelah Al-Fatihah ada berapa huruf? Banyak kalau huruf-hurufnya lah. Dan disebutkan apabila kita membaca Al-Quran 1 dibalas 10 bandingannya, 1 huruf dibalas 10. Kita hadir duduk di majelis ilmu biar sambil ngantuk aja tadi itu pahalanya lebih ganal daripada sembahyang 1000 rakaat, baik itu dalam bacaan Al-Fatihah dan surah-surahnya. Wa majlis ilm khairun min iyadat 1000 marid. Dan hadirnya kita di majelis ilmu ini juga lebih afdal daripada meelangi orang nenggaring 1000 ikung. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man zara lahu akhan fillah fi as-sabah شيعه 70,000 ملك إلى المساء ومن زار له أخا في الله في المساء استغفر له وشيعه 70,000 ملك إلى الصباح. واحد فقط. Di dalam hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kita meelangi orang yang garing, si ikung aja, paham ya si ikung lah, 1 orang nenggaring kita elangi, maka para malaik, misal kita beelangnya di pagi hari, Allah Ta'ala akan mengutus para malaikat 70.000 para malaikat meelanginya dan memintakan ampun kepadanya. Dan apabila kita meelangi orang garing tadi di waktu sore atau di malam hari, maka Allah Ta'ala mengirim para malaikat meelanginya 70.000 malaikat dan memintakan ampun kepadanya. Ini hanya rasa ikung. Kiapa mun 1000. Idzan hada marid wahid يستغفر لك 70,000 ملك. مجلس علم خير من زيارة 1000 مريض. Ini meelangi orang garing seikung. Allah Ta'ala mengutus para malaikat dan para malaikat tadi memintakan ampun kepadanya 70.000 malaikat. Kiapa kita duduk di majelis ilmu? Duduk aja 4 duduk, paham kada juga? Hayal-hayal juga orangnya. Lebih afdal pahalanya daripada inya meelangi orang garing 1000 ikung. Wa majlis ilm khairun min tashyi' 1000 janazah. Dan kita duduk di majelis ilmu ini lebih afdal, lebih baik daripada kita mengantar orang meninggal. Faman masya fil janazah kataba Allah lahu qirat min al-hasanat wal qirat afdal min jabal Uhud. Disebutkan dalam riwayat yang lain, barang siapa yang mengantar orang ini sampai ke kuburannya, sampai dikubur, mengantar jenazah, maka ditulis baginya pahala 1 qirat. 1 qirat ini lebih afdal daripada gunung Uhud. Wa man shalla ala janazah qirat tsani afdal min jabal Uhud min al-hasan. Dan barang siapa yang menyembahyangi ulang lawan jenazah tadi dapat pahala 1 qirat juga. Wa man hadara ad-dafn 'inda al-janazah kataba Allah lahu qirat hasanat mithli jabal Uhud. Nah, dan barang siapa tadi itu yang pertama meelangi orang mati, apa bahasa kita melayat lah, melayat orang mati. Yang kedua
inya menyembahyangi orang mati. Yang ketiga, inya hadir umpat menguburakan orang mati. Maka ditulis bagi inya setiap satu gawian tadi 1 qirat. Sampainya mengubur berarti 3 qirat, namun hadir seberataan. Yang mana 1 qirat tadi lebih afdal daripada gunung Uhud. فجنازة واحدة فقط 3 قراريط مثل جبل أحد من الحسنات. Maka apabila kita hadir di satu jenazah aja, itu pahalanya, kalau kita hadir dari awal sampai akhir, mendapatkan pahala lebih afdal daripada 3 gunung Uhud. مجلسكم هذا خير من تشييع 1000 جنازة. Dan majelis kita ini lebih afdal daripada kita melayat orang mati 1000 orang. فخلاصة الكلام متى وقت العشاء؟ إلى الساعة كم؟ لذلك مجالس العلم هذه لو كانت في طرف بلدك هناك لابد تسعى إليها، لأن سعيك إليها قال صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما كان هذا الطريق سبيل لدخول الجنة. لو كان المجلس العلم في طرف بلدك هنا تسعى إليه. Karena itu ringkasan daripada ceramah beliau, kata beliau ini supaya kita semangat dalam menuntut ilmu. Seandainya ada kita mendengar majelis ilim, yang mana majelis ilim ini andakannya di ujung kampung sana atau di ujung kota sana, kalau bisa kita hadiri. Kenapa? Karena dalam sebuah hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang menjalani suatu jalan, berjalan dari sini ke tempat menuntut ilmu, yaltamisu fihi ilman, yang mana tujuannya di jalan itu menuntut ilmu, maka Allah Ta'ala akan memudahkan baginya jalan menuju surga. ومجلس علم واحد كما أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم مجلس علم واحد يكفر ذنوب 80 مجلس من مجالس اللهو الذي جلسناها. Dan satu majlis ilim apabila kita hadiri itu dapat menjadi kafarat daripada majlis-majlis yang mana majlis-majlis tersebut kita lalai. Misal lagi berdudukan lawan kawan sambil bedum, sambil main game, sambil bercatur dan yang lain sebagainya. Ini majlis-majlis yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir di majlis ilmu sekali, maka Allah Ta'ala menjadikan hadirnya kita ini kafarat bagi 70 majlis kita yang lupa kepada Allah Ta'ala. وفي الخبر أن مجلس علم واحد تخرج منه سحابة معنوية إلى مجالس أهل الغفلة فتنزل عليهم الرحمة فيهديهم الله بسبب مجلس واحد من مجالس العلم. Dan di dalam khabar yang lain, apabila suatu kaum berkumpul di sebuah majelis ilim, maka akan ada awan. Tapi awannya udah kelihatan bang, pen di hati jangan ada awannya. Cuma nih bahasanya tuh kayak rahmat itu kayak air laut tuh naik ke awan ya kalau lah. Maka awan tadi tuh dibawa ke majlis yang mana majlis itu lupa kepada Allah Ta'ala. Orang-orang yang berkumpulan bermainan aja seharian. Nah berkat majlis ini awan tadi datang kepada majlis yang lupa kepada Allah Ta'ala, maka menurunkan rahmat kepada orang-orang yang lupa tersebut sehingga Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada mereka. احضر أنت وابنك وزوجتك إلى مجلس العلم لا تتركوا أحد غافل. Karena itu ayo buhan pian hadir ke majelis ilim, bawai anak bini kita hadir ke majelis ilim, jangan ditinggalkan anak bini. والحمد لله اندونيسيا معمورة بالمجالس في الليل وفي النهار، نعمة من الله. لو تذهبوا إلى بلاد قريب إليكم هنا وهنا فقراء عنها مجالس العلم، بعيدين عن مجالس العلم. أنتم في الصباح مجلس، في المغرب مجلس، في الضحى مجلس، بردة، مولد، تهليل، يا الله. هذه كل مجلس، كل ما كثرت المجالس عندكم رفع الله البلاء وفي رزق كورونا. Dan alhamdulillah kata beliau, kita di Indonesia ini, masya Allah, di mana-mana majelis,
banyak majelis kita. Ada nang di pagi hari majelis, ada waktu duha majelis, ada habis maghrib pengajian, ada habis isya majelis, ada yang majelis burdah, majelis maulid, majelis manakib, dan majelis-majelis yang lainnya. Coba kita lihat, ada sebagian daripada tetangga-tetangga kita, negara-negara tetangga, buhannya itu miskin, fakir, tetapi ada majelisnya, tetapi ada gawiannya gitu pang sudah. Dan alhamdulillah kita di sini banyak majelis. Fahmudullah wahdhuru fi hadhihi al-majalis. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita banyak majelis ini, Allah Ta'ala mengangkat bala musibah, diantaranya virus corona, dengan berkat majelis-majelis ini. Maka karena itu hadirlah di majelis-majelis ilim dan bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Baqi Ta'ala. ma'na 7 دقائق أو أقل. إذا في معكم أي سؤال أو استفسار تفضلوا. Waktu isya masih ada tersisa sedikit. Jadi kalau ada di antara buan pian ada pertanyaan, dipersilakan. فالسؤال هو مفتاح العلم. Dan pertanyaan adalah anak kunci bagi ilmu. Dan jangan supan. Tempulu gratis. والنبي صلى الله عليه وسلم يحب الرجل السؤول كثير السؤال. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau suka kepada orang yang banyak bertanya. ولا ينال العلم متكبر ومستحي. Dan orang yang sombong kada harapan dapat ilmu, dan orang panyupan kada harapan dapat ilmu juga. تفضل.